Good morning, Bombo Beans. San nga tanan nga namamati han Bombo Radyo yan na. Mapagpala at malayang Pilipinas sa ating lahat. Yun, oo. Dok, ano ba't baga may adahin nga araw ng kagitingan? Damot baga mga termino, may Nabataan Day, Day of Valor. Tama ba, Dok? Yes, Bombo Beans. Nga tanan nga namamati. Kada tuig, April 9, ang mga Pilipino naghihinumdum han adlaw han kagitingan. No? Araw ng kagitingan para paghatagin honor, paghatagin dungog han kaisog han mga sakripisyo han aton mga bayani hadto nga panahon han World War II. Well, it is also known as Bataan Day kasi mamarkahan gihapon naton ang pagkatumbahan Bataan. In a bad note, no? Pilipinos, mga Pilipino kuno mahilig maghatag paghinumdum han mga namatay, kapirdihan. So, amo gyapon no kasi ini nga time, amo gyapon in fall of Bataan. More than 70,000 Filipino and American soldiers kinukurean na, ginugutom, ngan baga siring pa kuyap-kuyap na sa Bisaya, no? We're forced to surrender to Japanese forces. Ano karek ba sinyo napiritan na lahira pag Surrender. O kay kulang naman kasi paggira ang nakikita naton gihapon yan iton gira diri la tutungod kaisog diri la tutungod kaisog kinahanglan gihapon may da kasi ni siring kaandaman. So adto nga panahon kung mapakiana naton mga mamarati labi naton mga batanon, the Filipinos and Americans who were fighting in Bataan never surrender because of cowardice. Diri katalaw kundi hatinula butlaw na hira, surrounded by a bigger force damo ngan siyempre they would like also to fight another day. So ahwad to. So yan araw ng kagitingan, it is not just about the fall of those heroic soldiers, but it is all about the sacrifices and courage that they have actually given us. So, Bombo Beans, nakakatok ito nga lugar bundok samat, no? At ito Igbaw, may dit niya cruise dito nga dako nga pwede sumunod di tao magsakay ng elevator para kumadto Igbaw. May dayang museum. Actually, diri good masyado nga nakikita mga movies, or mga historical account. May da dito mga picture in mga babae. Okay. So ini nga mga babae, diri ini mga combatants. These are women who are forced to give pleasure to Japanese soldiers. Ang tawag ay mga comfort women, So may da dito account kana sharing ito sa kagabi danay na 10 or 15 hapon itnakadto tira kwarto. Ngan ini nga mga babae nga mga Pilipina waray man mahimo ginakseptar na lang ni Rayton kontra mamatay ra. And I believe may dapahiton claim iton mga Filipino sa Japan because of the case of the abuse of these comfort women, which I believe also guti ay nalat buhi ni. Ay da pa man nga ni buhi. So talaga makurian kamutangan Pilipinas hadto. Nganhan mga tao pa ang mga soldiers. Remember 70,000 sila ton naibaro nato na istorya it's on that number nagin pabaktas gin preso tikang Bataan ngadto Kapas Tarlac. If you will ride and if you will drive, it is very far harayo iton nga biyaheon. Magbabaktas ka pareho yan kapapasok waray tubig waray pagkaon. Along the way many people will die. So pero, that's how kinahanglan naman ito naton. Ini nga 70,000 na Dok nga ginpapagbaktas. Mga pera na baga na buhi inin baga nakaabot gadto Tarlac. I know damo ang nawara ito. Okay. Di rin ko makakatagay man figure because what we have are just historical accounts. So ang Bataan Ditmarch, amotong tawag Ditmarch. Ditmarch, yes. May da ginbabana-bana nga sobra 10,000. Di rin man 70,000 ang nagbaktas but more than 10,000 ang nagbaktas. It is actually, as I remember, 105 kilometers. So kung bagatikang dinhi hatakluban, ngadto didto hiton may
kanangga nga area. Ba. Nato Ormoc, Harayo. Rayo. Maharayo irayan duro. So, ang panahon na to, if you remember, ang account niya, it's a tropical condition. Kumbaga, paro-pareho yan na mapaso. Napaso. Okay. Waray nira pagkaon. Siguro, little access to food and water. Medical care, of course, waray na ito. Gusto nga nito nira ibanan. Because the strategy of the Japanese was to cut down the number of prisoners. Iibano nira. Ayaw nira, para di rin na nira pagkaunon, di rin nira himuan ng balay. Ano sa pakontra nira eh. So, those who endured the extreme heat, hindi nga pagbaktas, survive. But those who cannot, kumbaga, kulang-kulang lan imulawasin kaisog ngan kakusog, siring pa, diri ka na nakakaabot. So, it is something that we should always remember. Damo adto hira. Damo adto. Amerikano, Pilipino, Bisaya, Luzon, taga-Luzon, taga-Mindanao, nakato maghapon. So, concentration niya. So, may na dito World War II Museum, Bumbubinsan, gusto ko kitaon ni niyo. Kita mga bata nato niya na, mga estudyante. There is a World War II Museum in that area. Nga ato pan mga uniformihan mga Pilipino. So, actually, I will say nga, ang nahitabo adto was a human tragedy, kumbaga. Usagod nga makahuhukon nga sitwasyon. Baga kada tuig naton ginihinumdum pero diri gud naton baga nasasapuso. Okay. Tama ba Dok nga nasiring nga kun halimbawa maluya na nakadahito na pagbaktas pinapatay na la Dok? I believe so. Oo, kay makaka siring panakaka kon ka manit pila di bubutang tanala iton iristorya pila. Labi na ang baga nagkitahin concert kagabi yan power trio nga laban pila. So may nga ni nakakaulang dida nga bagat diri maupay iya kalakat natutumba. Mga hapon pa naman nakita ko dito at museum may danira bayonita. At the end of the rifle there is an attached knife. So in taon sigurado ako ginbubuno-buno na layto na naton mga kasi Pilipino naton mga kapuya-puyan hadto nga panahon. Okay. Kaya no Dok nga kwan, may mga Amerikano bagiha, Amerikano-Pilipino baga nagbaktas. Yes, oo. Actually, in the United States, may dahito nira observance yan na itong the fall of Bataan. Pwede lang siguro mag-google ka Bataan yan na. They also remember because damo gihapon nga mga Amerikano because Filipinos and Americans are fighting alongside. Magkadukot ito hira actually. Allied. Oo, allied man oo. So, medyo iton kasi yan an essence ko din as I have remembered in the lessons that I have for this particular reality hiton aton nasod makahiyahin paghinumduman mga kakurian siring pabisaya sa kakulian sa kalisod makadto nga panahon no? So that's a very very sad thing but it is also a tribute to heroism, resilience, and iba pa nga maupay nga mga butang kasi damo man gihapon na nakasurvive. So aton ito dapat tinahon-naon kay medyo nangangalimtan na, di ba? Yes po. Pag kaya nangakuan na panahon may ada pa ito ng mga libro naton na inindok or kada nalang nanumduman kada April na nanumduman inin. Oo, actually, ada pagada. No, medyo yan ang panahon, diri naman gud mahilig itong tao mag-sharing babalik tanaw, mag-atras pagkita. But if you would like to see the reality ni, pwede ko madto ha bundok Samat or Mount Samat. May dito shrine. Iton adto dito dako ito nga cross tapos paanan hito kumbaga adito ubos ito nga cross may dito museum. Nakukumpara nimo bombobins ang machine gun han Amerikano ang machine gun han Hapon. Makikita mo ang pusil nira ang Amerikano 45 caliber pistol. Ang Hapon bagahin guti ay nga pusil nga halabay ton nguso ano. With an uniforme ang Hapon may da panira kalo nga may ada flap nga ditluyo para diri ra mainitan diri tira likod. O sa Pinoy naman ang ira uniforme ang Amerikano kaki. Parang iton brown nga baga iton labay sit usual nagkukuan iton. May da mga bulsa di diton mga dughan bali upat. So
makikita mo gad nga mas maupay gad ang gamitan mga allied forces kontra ang mga Hapon. Hapon. Mhm. Oo, kaya ang mga Hapon naka-short tira dito, may mga shorts. Oho. Oh. Ang mga Americans naka-long pants. Oh, ano't kaperdihan nato nga kaloyo mas maurupay at mga gamit mga Amerikano, Pilipino mas advanced kaysa kanan mga Hapon. Kano na nabot kitang punto kay inin baga nakag sakripisyo kita baga pagbaktas. Inin So gadi ni. Ang Amerikano at nga time, bububin siya nga tanan nga namamati, is fighting several war theaters. Ibig sabihin, di rila uusaan ira pakipaglaban. Kung may nunumduman naton, ang Amerikano, nakipaglaban gihapon sa Europe, sa France, sa Denmark, England, nagpadarag gihapon hirang adtohin mga forces. No? Ang tawag din aton, United States Armed Forces at the Far East or USAF, kaya na akon, pipira nga lulo, membro ini, nakakabati kito istorya nga USAF, United States Armed Forces in the Far East, kumbaga, usalahiya nga division. Unlike Hapon may daniya sinisiring nga plano in Asian Co-Prosperity Sphere. Gusto niya sakupon inin ASEAN, himuon niya nga iya. Nga nan plano adto, jump off point la kita. Kauman din niya Pilipinas, maghihinay-hinay nira pagkadiha Australia, aagianan Brunei, Indonesia, so ganito. Kung masiring lang nga, okay, di rin nala naton labtan nira, kaya amo man ang ira karibot sinyon, maghihimulan ng mga base din Pero, hapag kakataon hadto nga panahon, nandre-repira, nangunguhira ang pagkaon, namamatigapiran mga Pilipino, that is why, ang Pilipino, liwat, umato. Kaya makuri naman itong siring paari na timo bong saranan, ginkakawat na timo manok, ginkakawat na timo humay, so, siring pa, masuntok ka na laliwat, kumbaga bisan kulang. So, on those times, nga nakato bataan, they were holding the line, siring pa. Waray hira bibilwit or dirira na atras. However, waray nira reinforcement, kaya ang Amerikano, damon ginlalabanan nga mga siring pa, mga battle gihapon na iba-ibang lugar. That's why, when MacArthur left, nasiring hiya nga, I shall return, the leaving of the Philippines, ang pagbayad niya was to regroup, to find ammunitions, to find soldiers. Kay akseptado hi MacArthur nga, siring pa, pagmama sa kironera. So, as a wise soldier, nag-relax, nag-regroup, tapos ma-fight for another day. Hadto nga time, nabayaan bataan. And that is why, kulang naman nira. Ang kadamon pwersa nga nakada. Kaya mga Hapon, usa pa nga diri good siring pa matatawaran iton Hapon kay pwede ra magpakamatay para magpadayon itira sinisiring nga karigbot sidngon. So waray gud adto bumuhi as tanga na perdi kita didto kabataan. Hini nga mga adlaw sugad pa yan na nearly 90 years after, no? So asya iton. Bali Dok, ini nga April 9, diri nga nang pagtikanghan ira pagmarcha or human na inin pagmarcha or pagdeklara nga perdinaan Pilipinas. Person Filipino-Amerikano. Naibabaroon ko ini, ang observance ni naton, it actually marks the full of Bataan. Okay. O napirdi kita dita. Hini nga. Nag-surrender kita, nga nagmarcha na. So, di daghapon ito nga mga oras, sa mga panahon nga adlaw, nagtikangan ira pagmarcha. Opo.